Qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda mai veitokani tiko ga ena vuku ni wase ni gauna eda mai donumaka tale tiko ga ena bogi vinaka edaidai. Na namaki tale toka ga ena vuku ni porokaramu eda na mai dau vata kina ena vuku ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Get my Vodafone app. Unlock awesome data. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda mai donumaka tale tu ena bogi nikua na noda porokaramu oqo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Vei keda na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo, na vei sena takitaki ga ka e yaga meda na kila tiko me baleta na noda download taka na app ni Vodafone Play ena yakavi vinaka nikua. Nanuma tiko vanua cava ga o sema tiko mai kina qori. Ke ko download taka qori, semata sara na kena vakaleweni so na taro e vagolei yani me baleta na kena semati na nomu Vodafone Play kei na M-PAiSA. Baleta tiko na isau ni nomu sosomi se na kena musuki tiko mai na isau ni nomu sara yaloyalo. Loma ni 30 na siga mai qo, free na nomu sara yaloyalo. Oti 30 na siga sa tekivu qai musuka mai o koya ena loma ni nomu package qori ni nomu sara yaloyalo loma ni dua na macawa se dua na vula na kena isau. Vakatoka ga vei iko na vuku ni kena download taki na app qori ena yakavi nikua. Kevaka iko sa na vakalewena rawa qori semata kei na M-PAiSA, nanuma tiko, iko rawa ni dua vei ira koya ena rawa ni winitaka koya na ono na vula sara yaloyalo wale. Qo veimama sara tu ga ni dua na yabaki o sara yaloyalo wale tu ga nomu app. Vanua cava ga o tu kina, connect rawa ga kina data, sara yaloyalo tu yani kina ena app qori ni Vodafone Play. Ena itakitaki lailai mai na Vodafone Play ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni sala ni kakaburi qo na Viti FM, vakavinavinaka tale ga kina vei Vodafone ena vuku ni nona veitokoni ena wase ni gauna vinaka oqo. Na Viti FM Sarava Mada, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 8 na kaloko ena veibogi. E kauti yani vei kemuni o Vodafone. Get my Vodafone app. Unlock awesome data. Ia vei keda vei tale tu ga ni vei ira tale ga na itokani era sema tale tu ga mai qori ena monalivaliva ena vuku ni noda dau vata tale tu ga ena vuku ni porokaramu qori ni Sarava Mada kei Vodafone Play. Kena qo me nomuni. Seni Dawa ni Delai Dokidoki. Kei rau sa na vakamau, e. E vakabula tiko yani vei Seri Vasulevu, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Vakabula tale toka yani, me qai yadra bogi toka ga qori ena gunugunu ni benisini ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, toka qori mai Davuilevu. Ena gaunisala qori na Mataika. E vakabula tiko yani qori vei Semi, o Peli, o Teki. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai na bogi vinaka nikua. Vakabula tale toka yani qori vei Roko Bau, Filomena mai Wellington, mai Niusiladi, vakabula tiko yani vei kemudou. Vakakina vei Josefa Kawa, dou bula vinaka. Veinanumi tiko ga ni kina matavuvale na Kana, ena Lotiko na Savai Place qori mai Kinoya. Na daliga na vuku ni veinanumi tiko mai qori o Josefa Kawa. Ia, vakabula tale toka yani qori vei Epeli Koroi, ni bula vinaka, mai Daviqele, Nabukelevu, Kadavu ga, ena vuku nomuni sema tiko mai kina. Ni bula vinaka se. Vakakina, vakabula tale toka yani qori vei Rusiate Rakaucoka. Ni bula vinaka tale ga se, ena vuku ni nomuni sema tale toka ga mai. Roko Ratu Taylor Tavo, isa malo bula, malo bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na bogi nikua mai Raiwai, ena vuku ni nomudou sema tale toka ga mai qori. Vakabula tale toka yani qori vei Pets Waqa, bula vinaka, vakanuinui vinaka vei iratou na boys mai Maro. Sa ratou vodo waqavuka tiko ga qo. Isa, ena bogi vinaka nikua, vakamoce tiko ga yani vei kemudou qori na Pets Waqa. Ei, Roela Waqa Irapoa, bula vinaka mataqali, mai Wailali, ena nomudou sema tale toka ga mai qori, i Magaunavou. Dou bula vinaka mai Yacata. E yawa ga ratou mai Yacata. Ga qo sa malo, e. Apo Tamai, Ako Sita Vurani, dou bula vinaka. Bula vinaka. Vakabula tale qori vei, isa vinaka vakalevu Apo na vakanuinui vinaka tiko mai. Vei Saunivalu Tukana, dou bula vinaka mataqali. Me qai nanumi ga ni kina vei na lewe ni koro e Nabulini. Mai Wainibuka, vakanuinui vinaka tale vei kemudou mates. Mikaele Wili, bula vinaka taciqu. Vinaka vakalevu, me qai sema tiko ga ni me nanumi ga ni kina o Kalivati nona siga sucu nikua. Yabaki 11. Qai inbox taka mai ena messenger ni Viti FM. Na nona kena itaba. Kei na nomudou vakanuinui vinaka. Vei Mikaele Wili. Vei Tau Tabua, Jonatani, dou bula vinaka. Bula vinaka Tau. Me qai nanumi ga ni kina qori vei kemudou na gunu toka ga qori e Naikatini, Naqali, e Naitasiri. E vakanuinui vinaka na soqo qori. Taraivini Rawaqa Tavuki Nanovo, bula vinaka mai Nadi. Isimeli Radrodroi, bula vinaka, bula vinaka tukana. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai American Samoa. Epeli Koroi, bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina lewe ni koro ni Solosolevaki. Se na lewe ni Solosolevaki ni Duruvesi Squad mai Cava, dua na cawiri. Mai vei Batista, Josefa, Kodi, Semisi, Jone, Tuiaca. Vakakina vata kei nomudou school boy sa lesu tale i koronivuli i Vunisea, e. Ei, Tupou Tukana, bose ni yasana, bula vinaka, mai Lavusa, mai Nadi, bula vinaka naita. Vakakina vei Apo Tamai, Kosita Vurani, bula vinaka, me nanumi yani kina gonevuli ni Wainibasaga, se Waibasaga, mai Wainimala. Vakanuinui vinaka tu yani. Lani Nayala, bula vinaka. Tamai Muca, bula vinaka, bula vinaka tau. Mai Tomuka, Lautoka, ratou nanumi ga kina veimauti ga qori, Sakiusa, Osea, o Lagi kei Udi, e. Ei, Tako Lote, bula vinaka, bula vinaka mai na Kaulevu, na Sasa, Navua, e. Vei Tau Tabua, Jonatani, Tau, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou ga na sa gona tiko ga qori mai Naikatini, na qali ni Tasiri. Na iqama Rachel, bula vinaka mai Howell Road. Bu, a yawa. Amelia Tuitai, mai Erskineville, e Sita ga, o Lewis, i Pickers, o Philip, Frolo, Tuni, Simeli, Beka ni Moli, o Benji, Rokoua, me ratou nanumi tiko na bogi nikua. Tu na Tebena, dou bula vinaka. Bula vinaka mai Tau, mai Waila Housing i Nausori. Me qai nanumi ga yani kina na vuvale na Tebena. Kei na matavuvale tale ga qori na Salauneune, e na Kawakawa, Wainunu mai Bua. Soayaca Isa. E, vinaka, vinaka. Mili Kurucake, dou bula vinaka. E, bula vinaka Mili. Mai nanumi ga yani kina qori vei Fiona Drodrolagi, o Jordan kei Mili, vakarorogo tiko ga yani qori mai Sacramento, mai California. Vakabula tale toka yani qori Wainimala Nasoni, bula vinaka. Mai na Fiji Airways e Suva, vakanuinui vinaka tale vei kemudou. Woo, tu e dua. Dou bula vinaka mai Kia Island. Vei Lautiki Vikatoria, dou bula vinaka tau. Na vakalevu na sema tale tu ga mai na bogi nikua. Vabika i Moturiki, bula vinaka mai Lekanai, me nanumi tu ga kina o Biggs Vunivalu, o Junior kei 4.5. Mai Savutalele me nanumi ga kina o Mo, Una, Ima, Tema kei Bene. Amelia Tuitai, me nanumi ga kina vei Tevita Seru Raibe, na Vukailagi mai Gau. Ayawa. Laisenia Manugila, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Rus Manugila, Alivate Hari Levu. Qo ga ya na vu ni veinanumi tu mai Serene, o ratou Laisenia. Na vakalevu na sema mai. Tevita Roko Tuivatu, dou bula vinaka mai Koro Were, Vatukoula. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Momo Jonatani, e Naikatini na qali ni Tasiri. Ben Mataiwalu, dou bula vinaka, bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina vei Api, Meme, Marika, Ju, Bale, Dimarama, kei Losevati. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. E sa vakanuinui vinaka tale vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Ena yavu tu ga qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play. E, Aseli Lolohea, bula vinaka, bula vinaka kemuni. Vakanuinui vinaka tale na timi ni Naduku Blues Challenge tiko na Vakarauwai qo. Kia. Ia sa vakanuinui vinaka tale vei keda, ni teki ni na marautaki tiko na vu ni noda veisema tiko ena yakavi edaidai. Kei na namaki tale toka mai ena vuku ni noda porokaramu ni Rogo Sere Vou ena dua na gauna lekaleka mai oqo. E, Tevita Roko Tuivatu, dou bula vinaka. Nanumi ga yani kina i Koro Were Vatukoula vei Taraiasi Nodrakoro kei Tevita Roko Tuivatu, e. Vakanuinui vinaka tale vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Cava tale